Ipalamente izokwenza imbali ngokuthi ikomiti yalendlu yowiso-mthetho ibize umongameli azokuphendula izityholo ajongene nazo. Sekulithuba imibutho ephikisayo ihlabikhwelo ukuthi ibe khona ikomiti ejongana nemisebenzi kamongameli ngaphandle kwemibuzo kulendlu yowiso-mthetho. Kwaye ngoku ubungqina obuvele kwikomishoni yokubanjwa kukarhulumente ngobhongwana ngabantu babucala buqhubele ekubeni umongameli aphendule ngale ntetho atyholwa ngayo. Each one of us knows that quite a bit of money that is used in campaigns, in busing people around, in doing all manner of things, is often from state resources and public resources. Umbutho we-ANC uthi makungakhethwa iphela emasini ngokuba umongameli walo mbutho ebeziphendulela izityholo zokuba uzuze ntoni ngexesha engena kwisikhundla sobumongameli. The leakage has been designed to create a distortion, and what is missing in that leakage is the context. There's a context within which the president made those kind of statements. It is unfortunate that the meeting of the NEC had to be leaked in the manner that it has happened. Abanye abahlalutyi bezopolitiko bathi umongameli makaphendule. At the moment where we are in South Africa, it just doesn't look good for someone, a member of parliament, to be facing disciplinary hearings because they have asked questions that has to do with accountability. And the fact that Mr. Dex relied on information from the Zondo Commission to make his call for the president to appear before SCOPA, I think it makes this issue even more and more important. Ilungu le-ANC laseParlamente ebelimangalele umongameli lithi akho namanye amanyathelo eliwathathileyo. I've already written and addressed a formal letter of complaint to the public protector. I will similarly also very soon address the other serious concern that I have to Deputy Chief Justice Zondo. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.